Johan cakuat pakhatnak bung 1 cang 1 ihsin cang 10 tiang siarnak kan nei tlang pei. Nunnak thu. A hramthok ihsin a rak um ciami nunnak ih thu nan hnenah ca in kan ngan. Cumi cu kan hna ih kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi a si. Kan mit rori in kan rak hmu ih kan kut rori in kan rak thammi a si. Cuih nunnak cu hmuh theihmi ih a rung can tikah kannih in kan hmu a si. Curuangah cuih thu cu nan hnenah kan rel ih Pa thawn a ummi kumkhua nunnak kan hnenih theihter a simi thu kha nan hnenah kan sim a si. Pa le a Fapa Jesuh Khrih thawn pawlkomnak kan neihmi sungih nan tel venak dingah kan hmuhmi le kan theihmi cu nan hnenah kan phuang a si. Kan lungawinak kim seh tiah hi ca hi nan hnenah kan ngan a si. Pathian cu tleunak a si. A Fapa hnen ihsin kan theihmi thu le nan hnenih kan phuanmi cu himi hi a si. Pathian cu tleunak a si ih a sungah thimnak zianghman a um lo. Curuangah amah thawn pawlkomnak kan nei kan ti nain thimnak sungih kan um a si ahcun kan ṭong in siseh, kan ṭuannak in siseh, thuphan kan per a si. Sikhalsehla amah cu tleunak sungih a um vekin kannih khal tleunak sungih kan um ahcun pakhat le pakhat pawlkom awknak kan nei ih a Fapa Jesuh ih thisen in kan sualnak hmuahhmuah a tlengfai a si. Sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw ih kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dikmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thiangfaiter ding. Asinain sualnak kan tuah lo kan ti ahcun Pathian cu thuphan per ah kan canter ih a thu kan sungah a um lo a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.